Mangkin beli pirengang. Inggih. Duaning kadi asapunika ring sajeroning kabrahmanian, indik kawéntenan rabiné Ki Patih Jelantik Dogol. Digelis raris samangkin Diah Dayu Kaler ngaturang jagra wungu. Inggih beli, beli agung. Yéning dados tetunas titiang ring anggan beli kadi mangkin. Atur titiang kadi mangkin. Nah, duaning wénten puniki sané sampun wiakti dakating kasungsung punika ring kawéntenan anggan titiangé, punika pinih becik dumun pirengang, pirengang jagra wungun titiangé beli agung. Gancang tindak kirang daya. Nah, napi kemawinan kadi asapunika beli? Duaning manut kadi ring sajeroning sesonggané, mangdané nénten kadi anggan beli mamargi, gancangan tindak kirangan pamineh punika beli. Nika pacang ngawé lampus. Nah, duaning yéning punika pamargin beliné kalintang kadaropon, janten pisan punika pacang ngawé kawon kawéntenan beliné rika ring paindangan. Manguntul i Jelantik Bogor. Inggih duaning kadi asapunika kawiakti pakéling kadi Diah Dayu Kaler. Pramangkin, pramangkin Jelantik Dogol nguntul, nguntul kawéntenanipun. Sada nangis Ayu Kaler ngelut nyagjag. Inggih tan malih taler punika kadulurin antuk tangis. Nah, pramangkin kawéntenan Dayu Kaler ngelut, ngelut kawéntenan anggan daniné. Nah. Cucuk kondéh titiang anggén. Inggih beli, beli agung. Puniki wénten kadi tatibayan punika ring sajeroning pamineh titiangé beli. Yéning pinih kangkat, puniki wénten pinaka sarana cucuk kondén titiangé puniki pinih becik anggén beli. Ngepet pati Ratu Luwih. Nenapi kemawinan kadi asapunika beli? Duaning sampun pastika yén kamanah antuk titiang, wantah cucuk kondén titiangé puniki pinaka sarana pacang anggén ngepet pati urip sang maraga luwih. Kagiat Jelantik Mamireng. Duaning kadi asapunika wiakti atur kadi rabiné Diah Ayu Kaler. Rasa kagiat punika kawéntenan Ki Jelantik Bogol mamirengang. Kadi atur Gusti Ayu. Inggih nénten ja wénten sios punika mungguing kawéntenan kadi atur dané Gusti Ayu Kaler. Apan kanten bareng nista. Ngenapi ké mawinan kadi tangkejut punika indik kawéntenan kadi Ki Patih Jelantik Dogol. Duaning ngantenang punika mungguing sarana senjatané kalintang nista pisan. Tanpa arti. Jelantik Bogol semu ucap. Nenapi malih rasa tan sida punika munggah ring sajeroning kayun. Nah punika kemawinan maweweh-maweweh punika semu. Kadi semitan dané Jelantik Dogol ngayunin kawéntenan senjatané sané tan mautama punika. Nah.